Le bouc et le chat. Un chat d'appartement, aux longs poils blancs soyeux, fut un jour amené par sa jeune maîtresse dans un gîte rural, ayant fort bonne presse du fait qu'il en mettait aux enfants plein les yeux. La jeune demoiselle, ayant pour ses aïeux le souvenir ému de la belle allégresse de sa mère en parlant tout en faisant sa tresse, voulut y retrouver cette âme qu'ont les vieux. Sur place, son matou, visitant une étable, tomba sur un vieux bouc, sentant plus que le sable qu'un légionnaire en rut aurait dedans la peau. Alors vite il fila vomir sans élégance, sur le dessus de lit, de sa bile au repos, se trouvant si sensible à la moindre fragrance. La chenille et le scarabée. Un petit scarabée, apprenant à voler, atterrit brusquement si près d'une chenille qu'elle en a sursauté, telle une grande quille qu'une boule lancée à fond vient de frôler. Celle-ci, tout d'abord, s'est mise à s'affoler, comme au sein d'un bowling le ferait une fille, découvrant qu'à ce jeu son petit ami brille, alors qu'elle, au contraire, est moins forte à râler. Puis, retrouvant son calme, en voyant la colère des pattes s'agitant du noir coléoptère, elle lui vint en aide en songeant au futur, car elle imaginait qu'après sa chrysalide, ses ailes la feraient se plaquer contre un mur, comme un jeune novice au volant d'un bolide. La colombe et le perroquet. Un perroquet bavard se croyait bien heureux sur son perchoir ouvert largement sur le monde, lorsque sur son balcon une colombe blonde se posa près de lui, le regard malheureux. L'oiseau multicolore à l'œil un peu glaireux, la voyant aussi triste, arrêta sa faconde, et la laissa parler de sa douce voix ronde, roucoulant que la paix était un mot foireux. En effet, la pauvrette ayant tout vu sur terre, comme le génocide ou l'horreur de la guerre, n'avait pas apprécié de le voir enchaîné. Cette histoire démontre un curieux paradoxe avec la liberté, dont le sens est inné, mais dont l'entendement n'est jamais orthodoxe. Le canard et l'aubergine. Un beau canard colvert, très fier de sa brillance, trouva contre la grille ouverte d'un égout un coup, lui sembla-t-il, d'un oiseau de bon goût, mais qui ne paraissait guère avoir de vaillance. Alors il s'approcha tout près de sa croyance, pour la toucher du bec, en cachant son dégoût, pour savoir s'il avait tout autant de bagout que lui pouvait avoir sans nulle défaillance. Mais quand il appuya contre ce corps charnu, celui-ci s'éclata comme un sachet ténu, beaucoup moins résistant qu'on ne se l'imagine. Sa tête ainsi plongea juste entre deux barreaux, au milieu du fatras pourri de l'aubergine, révélant qu'il faut bien se garder des blaireaux. L'hippopotame et le petit poisson rouge. Un gros hippopotame au fond de son plan d'eau sautait allègrement, telle une basketteuse, au-dessus du panier de son équipe heureuse d'avoir un adversaire offrant plus d'un cadeau. Le voyant soulever ainsi, tel un rideau, la vase du plancher de sa cuisine aqueuse, un petit poisson rouge à la voix coléreuse vint lui dire deux mots, tout en bas de son dos.
Le pachyderme, ainsi poussé par sa cadence, ne fit guère de cas de cette intolérance, et poursuivit son jeu stupide et incessant. L'autre, à ce moment-là, n'avait plus qu'à se taire. Voilà ce qu'on apprend toujours quand, en naissant, l'on donne de la voix, et que sourd est son père. Le héron et la coccinelle. Non loin d'un lac, un grand héron enjambait dans un pré tout au bout de leur tige de belles fleurs des champs quand soudain ils se figent en voyant sur leur nez grouiller 100 pucerons. Les trouvant alignés ainsi que des corons, il se dit « Belle aubaine, en 603 rémiges, je pourrais déguster un repas de prestige. » Mais il se fit doubler par un sacré larron. En effet, découvrant là qu'une coccinelle les gobait goulûment, il se dit « Ma foi qu'elle me fera pour le coup un bien meilleur festin. » Sans la perdre de vue, il la laissa donc faire, jusqu'à cet imprévu du vol de son butin, prenant alors les airs tel un hélicoptère. Les blattes et le grillon. Un grillon solitaire entra dans un foyer un jour, avant l'hiver, avec un tas de bûches vite fait déposées sur le sol où 10 ruches de 100 blattes s'ouvraient sans porte à jointoyer. Le chanteur se mettant à si fort aboyer son bonheur de sentir ainsi l'odeur de huche, que le soir, ce millier d'insectes très nunuches n'osa se cotiser pour mieux le soudoyer. En effet, celles-ci sont restées là, craintives, au niveau de leur squat, dont l'hôte, sans qui vive, ignore qu'il existe au creux de son plancher. Oubliant de penser que toujours il en coûte, quand l'illégalité ne peut pas s'empêcher de crier que la loi semble mise en déroute.